Servus, Leit. I bin's, eicher Loisl. Und i bin der Baba. Des Wochenend waren mer im boarischen L.A. Genau, im bayerischen L.A. Wissts was des is? Ha? Wissts was des boarische L.A. is? Sag's den Leuten doch bitte, Loisl. Ja, Landshut. Ja, genau. Obwohl, eigentlich hätten sie's in die Kommentare schreiben sollen. Hätt mer e Gewinnspiel mache kennen. Ja, das stimmt. Na ja, z'spät is, hab i's schon verraten. Ja, aber wir haben doch. Kriegts nix, blöd glaffa für eich. Ja, aber wir haben doch sonst relativ viel zu erzählen. Ja, schon. Also, i zeig nachher im Anschluss, zeig i eich e paar Bildl von Landshut. Auf der Burg waren mer net, des hat irgendwie nimmer geklappt. Genau, da fahren wir mal separat hin. Ja, weil da is ja die Burg Trausnitz. Genau. Burg Trausnitz. Ja, genau. Ja, aber was mir mitgemacht haben, das is eine Geistergruselführung. Richtig. Ja, und das hat der liebe Christian gemacht. Da siehts im Anschluss e eigenes Video mit einem Interview, weil der hat mei ganz Weltbildl durcheinander gebracht. I mein, ihr wisst ja, i bin ja Nachfahre vom Kini, i bin ja e Original Wittelsbacher. Ein Wittelsbacher. Ja, bin i. I bin e Nachfahre vom Kini, ihr zweifelts des jetzt schon wieder an. Nein, nein. Ja, weil nachher fangst du an, gell? Ja, alles gut, alles gut. Also, i bin ja der Nachfahre vom Kini und ja, i bin e Wittelsbacher. Gut, du bist ein Wittelsbacher. Ja, i bin e Wittelsbacher Frosch. Ja, ein Wittelsbacher Frosch. Ja, und irgendwie, na ja, also, i müsst eich des Video anschauen, mei ganzes Weltbildl. Ihr wisst ja, i bin ja voll der Napoleon. Du bist ein Napoleon-Hasser. Und dann hat der Christian was Positives über Napoleon gesagt. Ja, mei ganz Weltbildl is ruiniert, ruiniert is, gell, Papa? Mei, ich. Na ja, also mir Wittelsbacher, wir haben an Napoleon ja net so gern mögen, aber anscheinend war er gar net so bös, wie i des immer gemeint hab. Ja, vielleicht hat er aber auch nur einen guten Tag gehabt. Kann sei. Na ja, schaut euch das Interview an, das war so interessant und ich muss jetzt ehrlich sagen, ich sag das jetzt echt ungern, weil ich bin ja geschichtlich ein Genie, wie ihr wisst. Ein Genie bin ich. Ja, so ein Genie. Ja, schon. Aber der Christian, der hat sich tatsächlich nur ein bissel besser auskennt wie ich. Und auch mit der Gruseltour, also was mir alles gesehen haben, was in Landshut alles abgegangen ist. Ja. Oi, oi, oi. Also da waren jetzt auch Kriminalfälle und alles dabei und Mord und Totschlag. Genau, bei der Landshuter Hochzeit hat der Mensch. Na, nix verraten. Nee, soll ich. Na, weil die Leute, die sollen beim Christian wieder buchen, das ist so interessant gewesen. Gut, dann sag ich nix. Na, da sagen wir nix. Na, da sagen wir nix. Nix spoilern. Gut, wir spoilern nicht. Na, und jetzt im Anschluss kriegen wir noch ein paar Eindrücke aus Landshut und nachher noch das Interview mit dem Christian. Das ist ein anderes Video. Ja, genau. Genau, das machen wir extra, weil sonst werd's zu lang. Ja. Aber unbedingt anschauen, weil das ist, also der Christian ist beeindruckend. Sehr sympathisch und sehr viel Ahnung hat er. Ja, aber mit dem Napoleon. Meinst, dass er sich da irrt? Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ich muss der Sach mehr auf den Grund gehen. Also nachher schaut es an, bleibt noch dran für die schönen Eindrücke und Bildl aus Landshut. Und dann nachher schaut das Interview mit dem Christian an. Ist super interessant. Gut, und jetzt machen wir die Bilder. Genau, also na, servus. Servus.